Құрметті оқытушылар, достар, мен Құрманбай Дастан, қазақ филологиясы 301 топ студенті. Қазақ сөзін қаспаған қырып, қаймағын ішпесек те, сүбен сөз сөйлеп, салмақта ой айта аламыз. Жасынан жырға құмар, жанын нұрдан, ақын мен жыршылардан тәлім алған, кердері Есет Батыр Естай туған, батырлар мен ақындар мекен алған. Тулаған тұла бойда тасып қаным, өлеңдесе өнерге асық жаным, өзгемес айтар болсам өзім жайлы өтегеннің дастаны мен боламын. Филология бұл сөздің сырын ұққын, бастау алған мекемі ұлылықтың Шаңырақтан Жұбанов атындағы Тілеп ұшар мен дағы филологпын.